viens à mon aide. Seigneur, viens vite à mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles, Amen. Alléluia. Viens, Esprit Saint, Illumine nos cœurs, remplis-nous de ta paix, en nous murmure Abba. Tu es notre guide, ô Dieu, toi Paraclet, notre défense. Viens, Esprit Saint, illumine nos cœurs, remplis-nous de ta paix, en nous murmure Abba. mon âme languit. Et je te cherche avec les larmes, Seigneur. Vois mon affliction, illumine mes ténèbres, afin que mon âme soit dans la joie. Seigneur, donne-moi ton humilité, afin que ton amour soit en moi et que ta crainte vive en moi. Mon âme languit et je te cherche avec des larmes, Seigneur. Vois mon affliction, illumine mes ténèbres, afin que mon âme soit dans la joie. Seigneur, donne-moi ton humilité, afin que ton amour soit en moi et que ta crainte vive en moi. Mon âme languit et je te cherche avec des larmes, Seigneur. Vois mon affliction, illumine mes ténèbres, afin que mon âme soit dans la joie. Seigneur, donne-moi ton humilité, afin que ton amour soit en moi et que ta crainte vive en moi. Psaume 118, strophe 7. Un cantique pour moi, Seigneur, ta parole. Un cantique pour moi, Seigneur, ta parole. Rappelle-toi ta parole à ton serviteur, dont tu fis mon espoir. Voici ma consolation dans ma misère. Ta promesse me vivifie. Les superbes m'ont bafoué un plaisir. Sur ta loi je n'ai pas fléchi. Je me rappelle tes jugements d'autrefois. Seigneur, je me console. La fureur me prend devant les impies et délaisse ta loi. Cantique pour moi que tes volontés. En ma demeure d'étranger. Je me rappelle dans la nuit ton nom.
j'observe ta loi. Voici qui est pour moi, Seigneur. Gardez tes préceptes. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Un cantique pour moi, Seigneur, ta parole. Psaume 50. Seigneur, relève tes enfants, affermis-les devant ta face. Seigneur, relève tes enfants, affermis-les devant ta face. Pitié pour moi, Seigneur, en ta bonté, en ta tendresse, efface mon péché. Lave-moi de toute malice et de ma faute, Seigneur, purifie-moi. Car mon péché, moi je le connais, ma faute est devant moi sans relâche. Contre toi, toi seul j'ai péché, ce qui est mal à tes yeux je l'ai fait. Ainsi tu es juste quand tu prononces, sans reproche lorsque tu juges. Vois, mauvais je suis né, pécheur ma mère m'a conçu. Mais tu aimes la vérité au fond du cœur, instruis-moi les profondeurs de la sagesse. Purifie-moi avec l'hysope, je serai net, lave-moi, je serai blanc plus que neige. Rends-moi le son de la joie et de la fête, et qu'ils dansent les eaux que tu broyas. Détourne ta face de mes fautes, efface de moi toute malice. Ô Dieu, crée pour moi un cœur pur, restaure à ma poitrine un esprit ferme. Ne me repousse jamais loin de ta face, ne retire pas de moi ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, assure en moi un esprit magnanime. Ô pécheurs, j'enseignerai tes voies, à toi se rendront les égarés. Affranchis-moi du sang, Dieu mon Sauveur, et ma langue acclamera ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Tu ne prendrais aucun plaisir au sacrifice, si j'offre un holocauste, tu n'en veux pas. Mon sacrifice, c'est un esprit brisé, d'un cœur broyé, tu n'as point de mépris. Veuille accorder à Sion le bonheur, et rebâtir Jérusalem en ses murailles. Tu te paieras au juste sacrifice, on offrira des présents sur ton autel. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, relève tes enfants, affermis-les devant ta face. Psaume 51. Pourquoi te prévaloir du mal, héros d'infamie? Tous les jours ruiner le crime, artisan d'un
justice. Tu aimes toute parole qui dévore, langue d'imposture. C'est pourquoi Dieu t'écrasera, te détruira jusqu'à la fin, T'extirpera de la terre des vivants, t'arrachera de la tente. ils verront les justes, ils craindront, ils se riront de lui. Le voilà l'homme qui n'a pas mis en Dieu sa forteresse. Mais se fiait au nombre de ses biens, se faisait fort de son crime. Et moi, comme un olivier verdoyant, dans la maison de Dieu, Je compte sur l'amour du Seigneur, toujours et à jamais. je veux te rendre grâce à jamais, car tu as agi. Et j'espère ton nom car il est bon, devant ceux qui t'aiment. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, aux les siècles des siècles. Amen. Seigneur, relève tes enfants, affermis-les devant ta face. Quatrième chant du serviteur, page 294. Comme un surgeon, le serviteur a grandi, comme une racine en terre aride. Sans beauté n'éclat, nous l'avons vu, et sans aimable apparence. Objet de mépris, rebut de l'humanité, homme de douleur, connu de la souffrance. Semblable au lépreux dont chacun se détourne, il était méprisé, compté pour rien. Oh, c'était nos souffrances qu'il portait, nos douleurs dont il était accablé. Et nous pensions qu'il était châtié, frappé par Dieu et humilié. Il a été transpercé par nos péchés, poigné à cause de nos crimes. Le châtiment qui nous obtient la paix sur lui, par ses plaies nous sommes guéris. Comme des brebis, nous étions tous errants, chacun suivant son propre chemin. Et le Seigneur l'a chargé du poids de toutes nos fautes. Affreusement traité, il s'humiliait, il n'ouvrait pas la bouche. Comme un agneau conduit à l'abattoir, une brebis muette devant qui l'attend. Il a été retranché de la terre des vivants. Il a été frappé à mort par nos péchés. Mais il fait de sa vie un sacrifice d'expiation. Il verra sa descendance et prolongera ses jours. Ce qui plaît au Seigneur par lui s'accomplira, après les épreuves de son âme. Il verra la lumière et sera comblé éternellement. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De frère Pierre-Marie, l'émerveillement.
Comme dit Job, pourtant conduite à se plaindre, Dieu est l'auteur d'insondables grandeurs, d'innombrables merveilles. Elle demeure constamment offerte aux yeux de l'homme. Au cœur de sa vie murmure un chant qui l'invite à monter vers le Père, car l'homme dépasse l'homme. Si toutefois il se laisse soulever par Dieu au-dessus de lui-même, tout en le laissant vivre, œuvrer et aimer en lui. Émerveillé par tout ce que le Seigneur a fait pour tous, partout, depuis toujours, et fait encore pour lui, ici même et aujourd'hui, il avance, il s'active, il s'investit. Véritablement homme, porté par la sainte liberté des enfants de Dieu, il sert, il aime, il adore, il supplie, il supporte dans l'espérance et il chante dans la joie. En un mot, il devient ce qu'il est et il vit. En vrai ravi, son moi peut mourir, il revit en un jeu, et devant le tu qu'est Dieu pour lui, il se tient humblement et joyeusement debout en disant « Je tourne autour de ton autel, faisant retentir l'action de grâce, énonçant toutes tes merveilles. Il n'aura pas trop du temps et de l'éternité pour les chanter. » Tu es Dieu dans les siècles des siècles. Tu es Dieu dans les siècles des siècles. Je suis le Seigneur ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte. Lecture du livre de l'Exode. En ces jours-là, sur le Sinaï, Dieu prononça toutes les paroles que voici. « Je suis le Seigneur ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison d'esclavage. Tu n'auras pas d'autre Dieu en face de moi, tu ne feras aucune idole,
aucune image de ce qui est là-haut dans les cieux, ou en bas sur la terre, ou dans les eaux par-dessous la terre. Tu ne te prosterneras pas devant ces dieux pour leur rendre un culte, car moi, le Seigneur ton Dieu, je suis un Dieu jaloux. Chez ceux qui me haïssent, je punis la faute des pères sur les fils, jusqu'à la 3e et la 4e génération. Mais ceux qui m'aiment et observent mes commandements, je leur montre ma fidélité jusqu'à la 1000e génération. Tu n'invoqueras pas en vain le nom du Seigneur ton Dieu, car le Seigneur ne laissera pas impuni celui qui invoque en vain son nom. Souviens-toi du jour du sabbat pour le sanctifier. Pendant 6 jours tu travailleras et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos, sabbat en l'honneur du Seigneur ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni tes bêtes, ni l'immigré qui est dans ta ville. Car en 6 jours le Seigneur a fait le ciel, la terre, la mer et tout ce qu'ils contiennent. Mais il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi le Seigneur a béni le jour du sabbat et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère, afin d'avoir longue vie sur la terre que te donne le Seigneur ton Dieu. Tu ne commettras pas de meurtre, tu ne commettras pas d'adultère, tu ne commettras pas de vol, tu ne porteras pas de faux témoignages contre ton prochain, tu ne convoiteras pas la maison de ton prochain, tu ne convoiteras pas la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, rien de ce qui lui appartient. Gloire à toi, Seigneur, gloire à toi. Gloire à toi, Seigneur, gloire à toi. Les 10 commandements, 10 paroles qui indiquent une direction pour nos existences, 10 balises qui tracent pour nous un chemin vers Dieu, un exode vers une liberté intérieure, 10 paroles d'alliance qui nous révèlent également un visage et une expérience d'amour sur le chemin de nos existences. Oui, le décalogue est tout d'abord le mémorial d'un exode qui est devenu chemin de libération et chemin de vie. La sortie d'Égypte et de l'esclavage sont des dons de Dieu dont l'homme peut faire mémoire à travers l'écoute et la pratique de ses commandements. Qu'ils soient formulés comme des préceptes négatifs, des interdictions ou des commandements positifs, les 10 paroles proposent les conditions d'une vie libérée de l'esclavage du péché. C'est un chemin de vie qui fait passer des idoles à l'adoration véritable. Tu n'auras pas d'autre Dieu en face de moi, qui fait passer de l'asservissement du travail au repos recréateur. Souviens-toi du jour du sabbat pour le sanctifier, qui fait passer enfin du meurtre au don de la vie, de l'accaparement ou de la convoitise au don de soi dans la charité. Dès lors, chaque commandement devient un mémorial de cette prévenance de Dieu à nos côtés qui nous libère et qui nous engage dans la vie. Mais le décalogue est également le témoignage d'une alliance qui engage tout notre être. Cette alliance, Dieu l'inscrit dans nos cœurs par le moyen de son amour. Dieu s'engage tout entier à notre égard. Il traverse nos histoires personnelles. Par ses paroles, il nous appelle et il suscite en nous une réponse. Il imprime sa présence et dépose en nous son témoignage. Notre personne, nos actes, rien n'est étranger à Dieu et tout ce qui fait notre vie peut devenir témoignage de cette alliance éternelle. À l'image des 2 tables de la loi que l'on nomme témoignages, nos vies contiennent déjà en elles-mêmes les clauses de cette alliance. À travers tout ce que nous sommes, elles contiennent la marque et le poids d'un amour éternel et personnel. Finalement, le décalogue nous révèle peut-être les traits d'un visage. C'est le visage d'un homme qui nous redit aujourd'hui « Je suis le Seigneur ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la servitude de ton péché, de la maison d'esclavage,
des verrous de la mort. Cet homme, c'est le Christ, qui n'est pas venu abolir la loi, mais l'accomplir en acte et en vérité. Cette loi, ces 10 paroles, il vient les accomplir en les inscrivant dans notre cœur, en réalisant en nous cette alliance nouvelle et éternelle par le sang de sa croix. Cette loi nouvelle, c'est le chemin de libération que l'Esprit suscite en nous, en inscrivant ses préceptes de charité et de vérité dans nos cœurs. Ainsi, comme le dit saint Paul, nous sommes devenus cette lettre du Christ, écrite non avec de l'encre, mais avec l'Esprit du Dieu vivant, non sur des tables de pierre, mais sur des tables de chair, sur nos cœurs. Seigneur, imprime en nous ta loi d'amour, rends-nous dociles à l'Esprit Saint, afin que nous marchions sous ta conduite et afin que toute notre vie témoigne de ton alliance de paix. Seigneur, nous te prions. Seigneur, nous te prions. Nous te prions, Seigneur, pour nos sociétés modernes. Apprends-nous à reconnaître et refuser les idoles qui se proposent à nous. Seigneur, nous te prions. Nous te prions, Seigneur, pour les jeunes qui partent en vacances. Garde-les de chercher leur joie en dehors des chemins de tes commandements. Seigneur, nous te prions. Avec Saint Charbel, nous te prions, Seigneur, pour les peuples du Proche-Orient, afin qu'ils puissent vivre dans la paix et le respect mutuel. Seigneur, nous te prions. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Ô
Père, tu as gravé ta loi nouvelle en nos cœurs, nous te magnifions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. sois favorable à tes fidèles, Seigneur, et multiplie les dons de ta grâce. Entretiens en eux la foi, l'espérance et la charité, pour qu'ils soient attentifs à garder tes commandements. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Amen. L'ange annonça à Marie qu'elle serait la mère du Sauveur. Et conçue de l'Esprit Saint, réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Voici la servante du Seigneur. Qu'il me soit fait selon ta parole. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Et le Verbe s'est fait chair. Et il a demeuré parmi nous. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Prie pour nous, Sainte Mère de Dieu. Afin que nous soyons rendus dignes des promesses